reaksyon ang tabang ora mismo. Kasubanggi partner, nagpasiring kita duman sa... Ang barita ko, medyo matanga ka na nakabalik sa Legazpi Oo. City. Kasi partner, kasubanggi, nagpasiring kita duman sa Zone 2, Bulan, Sorsogon. Hararayo. Oo, ini partner su nasuluan, tracing pamilya apektado kan pagkakasulo. Biktima kan pagkasulo. Oo, duman partner, yan. Ayun, iyon na ini. Oo. Yan partner, Sa kaya... Zone 2, Bulan, Sorsogon. Urarayuan din naman mo partner. Oo. Pero arog ka yan kaaktibo ang Ako Bicol Party List lalo na sa pagtabang sa kalamidad. Kasi ini kalamidad ba warang partner? pipipili partner Ako Bicol, mapabanggi, amay man, basta may idaraan, ayuda, yaon pirme. Kaya makakasabay ta Ako nga partner. nagnalas nga ni ako sa imo ba kung nag-ilingan pa sa nakita digdi kasudma? Oo, actually partner, ali kami digdi alas 5:30 ning pagkahapon. Tapos nagdumang ka pa nga ni Biyahe sarong kami. barangay. Yes. Pagkatapos nakabot ka duman sa bulan. Lagadi partner. Talagang ang Ako Bicol Party List mga tugang ura mismo. Daing dakol na mga paura-atraso partner. Kaya partner, makakasabay tango niya, nasa linya si Kapitan Jojo Heraldino, kana nababanggit ang lugar, tanganing kumustahon ta ang mga kababayan niya to duman na apektado ka na unang bita ng pagkakasulo. Maray na pagkahapon tabi, Kapitan. Hello, Kap? Good morning po. Hello, Kap. Opo. Hello? Hello po. Sandali, medyo may i-adjust lang kitang diit. Oo, may date lang na technical adjustment. Maray na pagkahapon po, Kap. Mga inaaga po. Opo. Aha. Kap, maray na pagkahapon. Kumusta tabi ka mo, Kap? Ano tabi ang sitwasyon mo niyan dyan sa Zone 2? Ini tabing mga nag-apektado kan kasulo. Actually naman ako, yung dinilanda, parang ngayon brero po yun. Aha. Ano po tabi ka? So niyan, okay naman sinda, titinda sa iskilang barangay Obrero. Aha. Opo. So, pirang gabus po na pamilya yan, Kap? Bali, Tracy po. Tracing pamilya, pirang individual. Estimated ko mo, mga 50. Aha, 50 yun. nga miyembros ng Tracing pamilya. pamilya, mga 50 labing individual ang apektado kang kasulo. Opo. Kapitan Ano yan? Tabi, makiistoryahi daw Tabi kami para po sa karaman kan mga kababayan niya ito nakantabay. Ano Tabi, supinunan kang naunambitan ng kasulo Tabi Kap? Asin kasuari Bali, po. sa assessment ka, Bureau of Fire, nawalat na, nawalat. Nawalat na? Sinapotnaan. Sinapna. Sinapnaan, Ayun. oo. Kap, natupok po, naubos na natumtum so tracing harong? Ayun po. Ayun. May nailing ako, may chapel na nadamay. Garo may chapel Daiban po Aba, na ba? Ang residential gabos. Residential ito. Kap, ano po sa pinaka-rason, sain po na dipisilan na parte ang Bureau of Fire? Taano po ta inabutan po na arog po kanina tumpo sa mga karungan? So nangyari pa ng nilagluto, tapos nawalat so napan niya, bumalik po so kasunog. Crowded ining ko yan na ini. Durukutan ang mga arong dyan tabi, Kap, sa lugar mo? Ayun po. Sir. Ayun, kumusta ining mga kwa na ini? Kumusta ining mga kababayan tang ini? Ano ang mga hanap buhay kan mga naka-star dyan? Ining mga nasuluan? Ano po, may mga labor sa port. Mga Sa Peaceport. Peaceport. Oo, nagtatrabaho sa Peaceport. Kumbaga so nagsasabat ini kan mga nagdadagsa na mga sira. Kapitan, kasubang gitabi, nagpasiring an Ako Bicol Party List ang aning pong darahanin, ayuda an mga apektadong pamilya. Ano tabi, Kapitan, an mensahe mo tabi sa inda? Asin gura ano po nakatabang ining ayuda na bitbit tabi ka na Ako Bicol Party List? Okay po. So, ma'am, nagpapasalamat po ang Barangay Obrero. Lalo na so kapitan na sa trabang Ako Bicol. At ako lang talaga papa ko. Lalo nito sa mga akit na nagmumodule na tawag kahapon. Nagsasimang dito. Tablet. Natawaning tablet po, opo. So, arog, napatunayan nindo, Kap, na ang Ako Bicol talagang kadamay kan mga kababayan tang Bicolano ura mismo.
Iyo po talaga po. Talagang maasahan. Opo. Oo. Kapitan, aside tabi kan ayudang ibinitbit kan ako Bicol, nababanggit mo tabi na may itinauman ng mga tablet para sa mga estudyanteng nagmo-module. Ngunyan tabi kap, gaano tabi ini o nakatabang sa mga estudyante tabi na naayudahan na tauanan tabi ni na tablet? Naulangan po natabang sa mga estudyante na tawag gamit na ito kapag skill Aha. sa pagitan module, online class. Ayun. Naulangan talaga tabang. Okay. So, ano ang mga, Kuya Nakap, ano na ang mga remedyo dyan ngunyan? Paano? So mga istaran kan mga kababayan ta, temporaryamente, diyan mo na sila sa evacuation, siyempre. Sa Isulahan Sige po, Partner, sir. sa Obrero Yes, Elementary po. School. Ano ang plano, Kap, mga masunod? So kami po na nag-aagal pa natin na makaprovide GEO, Aha. kahoy, simento, tangaling talagang makapakiharap na light. Ayun. May dangod so kayong dang magbukay. Opo. Kapitan, paano tabi nindo o pig monitor ini mga apektadong pamilya? Na syempre tabi ka, aside kan pagiging barangay kapitan, kadakol katabing trabaho, and syempre ini kay puhan mo man tabi ini o bantayan every now and then kung ano ang sa inda mga pangangaipo. Paano mo tabi ini o pigpaplano asin si isay tabian sa imong mga katabang? So magigibo ka na ng mga barangay, so barangay council, tarabang-tabang po nito. Ayun. Oo. So, Kap, ano ang mensahe mo na gusto mong ipaabot sa Ako Bicol Party List, lalo na kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Sa dalawang po, dapat natabang mga punto ng pagkakas. Talagang nagpapasalamat pang sa Ako Bicol sa talagang nadamay sa oras ng peligro sa anong oras na dumaan para paabot sa kanila. Ayan. Oo. Maraming salamat din Ay. tabi sa imong kapitan. Kap, bago ka magpaaram, mayapot lang ako. Gurano ang kilo kan lawlaw dyan sa bulan? Kaso nga po, nag-umabot yung 7 yan. Abay ka. 30 pesos. 30 pesos. 30 pesos? Barato na. 20? 20, barato ah. Ay, 70. 70. Ayun. Mahal-mahal naman Oo, Oo. pinagurula naman. Aha. Apo. Kapitan, maraming salamat tabi sa imong panahon ng oras. Mabuhay ka tabi, Kapitan Jojo Heraldino. Thank you so much. Thank you po. Thank you po. Okay. Okay. Mga tugang, sa pagbabalik ang Tabang Ora mismo, siyempre pa, may manggagana ng tablet, may manggagana ng cash! 5,000 pesos. Kaya tutok ka mo ang tabay. Abangan ang pagbabalik ang Tabang Ora mismo.